Timor-Leste nia adezaun ba Asosiasaun Nasaun Sudeste Aziátiku reprezenta oportunidade istóriku atu aselera dezenvolvimentu ekonómiku no sustentável nasaun nian. Kestaun ne'e hato'o husi Prezidente Repúblika José Ramos Horta liuhusi diskursu iha okaziaun selebrasaun sira Loron Nasionál Fransa nian iha Jardim da Fundação Oriente, kuarta kalan. Prezidente hateten, Timor-Leste nia adezaun ba ASEAN iha fulan Outubru tinan ida-ne'e hanesan oportunidade istóriku ida hodi aselera dezenvolvimentu ekonómiku sustentável no habelar komérsiu no investimentu sira. Prezidente mós dehan tan, enkuadramentu rejionál foun ida-ne'e loke dalan hodi hametin parseria ho empreza franseza sira ne'ebé sei bele hala'o papél desizivu iha diversifikasaun Timor-Leste nia ekonomia. Xefe Estadu dehan tan sistema ida-ne'e ninia asinatura marka ona iha finál fulan Jullu tinan 2025. Sei fornese enerjia ne'ebé moos no konfiavel ba Eletricidade de Timor-Leste, hodi kontribui maka'as ba estabilidade rede elétrika nasionál. Emerenciana Pinto, STL News.